Við erum stöðsett í Smáralind og við ætlum að taka hans púlsinn á því hvernig fólki finnst að Sveinn Andri og Kristín Össum séu hægt saman. Já, á stjörnuvellinum. Hvernig bróttu við? Ég bara, þetta voru vonbrigði, sko. Sveinn Andri og... Kristín Össum. Eru þið hægt saman? Vissir þetta ekki? Ég held bara að meina þau byrjuð saman. Nei, þau eru hægt. Þetta búið. Hver það? Kristín Össpinsat og stjörnulögfræðingurinn Sveinn Andri. Ég kannst ekki með þessu, sorry. Já, ég veit hver hún er. Nú er það? Ég, svona, hvað er stafnum við? Næ, come on. Ég lasi þau vísi.ris. Já, er það ekki að það? Já, ég held það. Hvernig var þér innan bros? Ég er bara að segja mér fyrir ekki, sko. Þú er ekki. Ég get sværið, sko. Veistu viðbröð? Alveg slétt sá það, sko. Hvað áhrifaldur þú minn hafa á þig svona? Ekki neitt mikil, svo sem bara, en sko, þú veist, þetta er bara leitt. Ég veit ekki, ég fer heim og græt núna. Já. Ætla að kaupa Ben & Jerry og gráta yfir þessu. Ég veit ekki. Góð. Ha? Ekki góð. Ekki góð. Nú veit ég ekki. Á ég að gráta vera eiginlega alveg slétt saman. Já, já, bara eins og mér það. Mér eiginlega bara saman með bæði tjö, sko. Þið leiði þig? Alltaf láta að hvaða Kristínu kannski? Nei, jú, spennum ekki. Það ekki? Örstu? Nei.